ceniza. Ya deberías pararle a la cervecita, Garañón. Mira que en este monte es mejor andar con la cabeza clara. No se preocupe que me voy a quedar juicioso hasta por la noche. Óigame, cubano, cuénteme. ¿A usted qué le pasa? Yo lo conozco. A mí no, pero me salpica. Mi gente está fregando a nuestra compatriota la venezolana. Tienen montado a charco de sangre encima. Ya quisiera montarme más bien yo. Pero vea, ese es el problema de ustedes, los cubanos. Ustedes quieren joder a todo el mundo y todo el mundo sabe que los son ustedes. No los voy a conocer yo a ustedes ahorita con estas relaciones bilaterales que tenemos. Vaya, Garañón, estás hablando como un candidato. No, eso déjeselo al comandante Leonor. A mí déjeme aquí en mi montecito que me parece más interesante. Sí, más interesante porque está lleno de mosquitos y culebras, ¿no? Pues sí, no habla muchas mujeres y las que hay no prestan. Pero pues nada es perfecto en la vida, ¿no? Lo dices por la maestrita, a eso te refieres. Deberías dejar ese asunto, Garañón. Esa mujer te va a meter en problemas. Su maestrica en estos días vino cuando usted no estaba, toda berrionda, a formarme un terrero y a decirme que no hablaba conmigo, que ella no hablaba sino con usted. Ha de ser porque me ve más decente. ¿Decente? Usted es que me crea mi güey. Usted lo que es ya lo tengo el más pillado. Puede que tengas razón. En algunas cosas soy decente, en otras no. Pero no como tú, socio, que no conoces el significado de esa palabra. Y la verdad, no me lo tomes como algo personal, ¿eh? ¿Sabe qué? Yo ya estoy acostumbrado a hacer este paseo. Sobre todo si me comparan con mis honorables compañeros antillanos, ¿cierto? Vámonos más bien. Hasta que al fin. Vas a tener que endulzarte, querida. ¿Yo? Sí, usted misma, doctora. Porque me imagino que sabe que tenemos visita. Supe que llegaste con cola o te trajeron. A ti lo único que tiene que importarte, mi amor, es lo movida que va a estar esta oficina. Con gente muy cercana a la revolución, si sabes. Ya nos estamos encargando como corresponde. Arely te va a dar los detalles de todo el cóctel que tenemos previsto para esta noche para recibir al invitado. Pues bien, me parece muy bien. Arelis. Yo voy a ir a instalarme y regreso después para conversar contigo tal y como me pediste por teléfono. Con urgencia, ¿no? Así nos ponemos al día y ponemos en orden todo lo que necesitamos saber para lo próximo que nos viene. Sí, me parece perfecto. Dígame, doctora. Tú te vienes conmigo. Oye, ese negocio del comunismo está bueno, ¿verdad? Sí, deja. Igual hasta me vengo retirando de narco y me hago comunista. Dejó buen barro, ¿no? Y no que no venías a hablar de política. No, yo no me ando con eso. La política. Y viéndolo bien. Igual y hasta te den un de trabajo. Trabajo. No vengas con mesura, Casilla. Tú no has hecho negocios de petróleo en alta mar, no has traficado toneladas y toneladas de tu material en territorio venezolano. ¿O me vas a negar lo que traficaste con el cartel de los soles? ¿Eh? No, no te lo voy a negar, no. Pero sabes qué, compa, yo soy narco y tú eres político. No me ponga a la gente. Hay que meterle miedo a los enemigos de la revolución. Pero tú no lo eres. ¿O sí, Aurelio? Pero a ver, vamos a ver, ¿revolución de qué? ¿Qué revolución? ¿Qué cambios han habido? Es un p*** de eso para robarle a la gente nomás. ¿O no? Estamos ayudando al proceso. ¿O qué es lo que tú quieres? ¿Que nos salgamos porque a ti te molesta? ¿Eso? Mira, compa, la diferencia entre tú y yo es que soy narco y soy derecho. Tú eres político. Así que me respetas. ¿Quieres la fusca? Agárrala. No te va a servir de nada. O a ver para qué te sirve, ¿no? Agárrala.